far ami ta wak e full diferente. Nos ta topa den Parlamento dies, por ehempel señor Michael Lampo ku a pasa praktikamente ocho luna den eksterior pa malesa di su yu. E Parlamento no a hasi eksho di dje. Nos a atendé kuné debidamente paso e por pasa. Nos tin señor Benny Zievinger ku no ta kinan mes. Ora ku nos reunion e di tres, kuater luna ta na Hulanda, na Merka tur kaminda e reunionnan a sigui. Paso e punto di salida ta ku nos ta atendé ku quorum ku ta djesun i ta bintiun parlamentario ta inskribí akinan na Parlamento i tur bintiun ta kobra. Ke men una bes ku mi yama e reunionnan, e reunionnan por sigui, proseso por sigui. E úniko molèstia ku tin probablemente ta un lei ku por ehèmpel ku ta di gobièrnu ku tin ku pasa, si tur bintiun t'ei, E ta bira un tiki mas difísil si bo no tin e djesun. Pero pa prosesonan, pa trata lei, pa trata obey, pa tur kos e Parlamento, e no a kambia en absoluto. Ke men kada ken tin ku karga su responsabilidatnan. Meskos mi a menshoná kaba, si venga kada bes ta afó, keire tur kaminda, i naturalmente bo tin antes a pasa hendenan tambe ku, por ehèmpel señora Lopez Tromp tambe durante ku nos ta den por tambe nos ta ta 12 ku 11 nos a pasa dianan ku nos no tin kor, pero reunion a sigui tambe ta tin un malesa i nos a laga nan rekuperá totalmente. Ke men Hende ta humano. Tur hende por hay un malesa, un cos pas'é, nos mester duna espacio pa nan recupera y esey nos ta haci cu colega Setti tambe, dun'é tur espacio pa e por recupera, pa e por ta bek den Parlamento. No, e ley por pasa, depende. Awor si tin parlamentario di oposicion cu ta kere cu e ley ta na beneficio di pais Aruba, nan por welen pa sostene, e ta pasa cu djesun. Dus ke men e por pasa, ke men e reunion por ser yama, dos cos por pasa, e ley ta keda pega pa sta caba djes djes y tur tey, Of e ley ta pasa pasobra tinnan cu por ehempel ta cu vakantie tempran tambe e por pasa. Keme tin hopi cuadronan ke por pasa pero pa yama un reunion e reunion debe de sigui normalmente. Esey e ta stonnan politico ora bo no tin argumentonan politico bo ta cunsa cu crea storia crea conan. Anos no ta wak asina nos ta wak cu nos ta wak duna señora Setty Asegray su respet na prome lugar. Pasobra pa su trabou ku el a bin ta hasi den Parlamento debidamente e ta un di e persona mas prepará mi ta haña aki den semper a base sifra, debatí nètjes sin bai baha ku niun hende i naturalmente e a hasi su trabou debidamente i nos ta duna espasio pa e rekuperá su salú meskos ku a duna na señor Michael Lampe i su sernan kerí, a duna señora Lopez Tromp i tambe ta deugd parlamentarionan ku ta keda kas pa prèt. Ke men, dus e no ta pa prèt, e ta pa malu i nos ta dun'é su tempu pa e rekuperá. Nos por pasa, nos no por bisa nada ki ta antisipá. Pero na e momentonan aki no. Nos ta konfia totalmente den Dios ku Seti ta rekuperá, pasobra nos ta resa. Awe tardi tambe mi ta bisa tur hende nos lo ta na Kapèl di Alto Vista hasiendo orashon. So Seti ta un kolega hopi stimá di nos i nos ta kere ku Dios ta ta obra bon i lo dun'é su salú i asina e por ta bèk den Parlamento. Nos ta kere den Dios, kere ku e lo rekuperá su salú. Esei ta e promé punto di salida di nos di Frakshon IMEP.